Cinco, cuater, tres, dos, uno! Dies aki ta 21 kilometer. Go, go! Wel awe nos ta culmina e Meta Fit Walk and Run 5, 10 y 21 kilometer. Nos a cuminsa na januari cu inscripcion. Nos a logra 2500 hende, nos a surpasa esey te na 2650 hende. E team di voluntarionan di Metacorp a traha hunto pero tambe cu otro organisacionnan cu a yuda nos pa haci esaki un realidad. E no ta facil, e ta cuminsa dies or di anochi, nan ta set up y ora bo wak rond nan ta bezig ta kitando tur cos y aki un ora e lugar aki ta bashi atrobe. Esey ta solamente algo di aprecia di e voluntarionan y e trahadornan cu ta yuda nos organisa e evento aki. Mas importante ta e coredornan. Ta nan ta esunnan ku ta hasi e dia aki spesial. Mi ta hopi felis di wak ku hopi di nan a keda te na ultimo pa e premionan, pero mi a wak mas ainda e masa ku a sali pa kore e dies i e sinku kilometer ku ta mi ta kere esunnan mas preferí pa e koredónan i e kanadónan. Mi ke a gradesí tur hende di mi kurason pa boso sosten riba esaki, otro aña nos ta bin mas grandi i mas duru. Bon, great, nos yega final. Me ta ta algo hopi great mes den e tres dianan aki. Inclusion atrobe prevalece, anto mi ta kere cu asina mi ta kere cu e pueblo di Bonaire, Kòrsou y Aruba por duna mas na inclusion. Bo ta sinti cu bo manera ta bisa bo haci un diferencia? Si, mi a sinti cu mi haci diferencia pasobra Kòrsou a tuma contact, Kòrsou a tuma contact, Bonaire a tuma contact cu nan ke tin mas proyecto cu manera cu Beyond Sport cu asina cu bo sigui crece. Entonces ta algo positivo pasobra ta pesey nos ta bay haci tambe. Como bo ultimo palabra pa esaki cu Metacorp cu Eric de Veen? Hopi danki, hopi danki na full full e team di Metacorp pa yuda Beyond Sport por logra su meta aki y hopi danki. Otro aña atrobe? Espa mi tin cu caba. Mi ta pensa. Awe nos a combina nos esfuerso cu un programa di concientisacion cu Beyond Sport y Metacorp We Do It Together ta hasi pa nos trese konsientisashon den komunidat tokante nos hendenan spesial di nos komunidat pa nan ta inkluso òf inkluí den tur aktividat ku ta posibel inkluyendo e spòrt di korementu. Nos a zòrg pa organisá algu ku ta kuminsá na Boneiru, Beyond Sports a bula bai Boneiru Riba djabièrnè nan a kore 42 kilometer, nan a bula bai Kòrsou, anto na Kòrsou djasabra nan a kore 42 kilometer i awe nan a kulminá e e konsientisashon kuminsando dos or di madrugá pa nan asina por terminá awe mainta konhunto ku e resto di e koredónan pa asina kompletá 126 kilometer den total. Mi kier a gradesí nan pa esfuerso ku nan ta hasi. Nos komo sponsor ta hasi e parti fásil, pero nan ta esunnan ku ta hinka e tempu aden i e esfuerso i e hazaña pa asina purba di trese konsientisashon den nos komunidat tokante nos habitantenan spesial, nos atletanan spesial, nos siudadanonan spesial. Mi kier a duna nan un danki di kurason. Mi ta invitá tur hende pa otro aña. Otro aña nos kier bin mihó ku e aña aki. Nos ta welcome boso feedback pa nos mehorá esei. Nos ta bai bin mas grandi i nos ta bai purba di bin ku un par di sorpresa tambe. See you next year! Nos tur ta invitá pa Merge!